umcebo impela siyawufana nawo ngale mini ilanga lekulunga litawuphuma litabele kuphilise timpikweni talo labantu le bayawutshatula njengemankonyane akhululwe etinsingeni tawo nami ngiyalangathelela kuba ingcini yabo mhla abidwe mabito alabaciko vele bayawuhlonyeliswa umcebo lase liyakhuluma livi lembhalo umlinzi welisango uyawumvulela lo netimvu tiyawuliva livi lakhe thini kanjani ngoba kuthiwa asifalisane imithwalo njalo njalo lokwenteka ko siba netikhalo kepha nangu umyalo impela ababusisiwe labo labangatithathi teluleko tibadukisi futhi namangifisi hayibo ulithwala live lasimakatse liyabhodla ibhodla kunyikateleti nzabanzaba impela ulithwala lokufakazela lokho bukhona betimiso takhe takudzala nansi ngcawo asimthatheni abelutfotfolo lekusima njalo njalo kude nathi sikhone kufinyelela eparadise umhlobo mphefumulo ngekwami kwati kwenteka yakhe itsandvo emhlabeni nasezulwini asiphokopheleli kuye ngoba uphethe kuphumelela kwalabamthembayo ubuyisa lithemba futhi ukumphendule kulabasethinsizini uthinte lasesihlalweni noma simlangatelela singaphuphuma tibusiso ingani labantu bakhe batawuchelisa umchele kunjalo nje siyabitwa ekhaya kune gigi khalatigi ukhatsela umlinzi angithi sibone tiqumbi tikanti ngola khaya kaka tinkulumo tenvodzana tiyafezela ungathi umqhuzelwane sonke sifuna ngidlule emhlabeni siyophila evenelisha kanzi cha ingane munye wababhalo wathi konke ngesikhathi phela siyabitwa ekhaya lo wendabushilo kusemhlabeni sewuyagoqoda iyathuthuka nenqola ngoba nendalo seyiguqukela umdala akusena kudlondlobala letimbali eqinisweni sine sesisishile lesakhanyiselwa ngaso sibani umbuto umile uthi kungani ngoba esiphambaneni kwacitha ingadi emhlabeni bayedlula sibazinye engana kokho ngedlula sokwelita siphola lithule kuphula kusekho lapha mnekulukhuni mina ke bemfisile kuba ngilobekethelako ngithi made ngamhluphe endleleni phela titawuvulwa tincwadzi ngiyacabanga naleli incwadzi titawuvulwa sengishona incwadzi yekuphila lokutawusita kunoba libito lakho hlomsisa tindlu takho ngoba kulembi kutawubonakala emakhaya ekugcineni kanzona bewufiseni lalela umsindvo sekuvele tisusile tyonta senge liqulo liyevakala ngaphandle kuhlwile tinsuku tami netakho tibaliwe emabito abhaliwe ngabefalotshiwe na kuthiwa ngeshani imoto lokhanyisa kwelanga sibone labafisa kuyakhona bayatilungiselela labanye tindzaba temuti bayatithuthelela mina kulo mhlaba ngiyawuthukela umhlolo ngisaphila kepha kinjalo nje ngiyawudzinga umhlobo inkemba emnili yahathula ingcinamba kuthi labantu abasala ngemuva bengaywa tinsisi labesulo limenjalo livi bantfwana buyani ekhaya mina nawe nathi sonke siyabitwa ekhaya sanibonani